Lahenlo alanglitum ekdom mane kopilo pupo, Arnam kardom. Kopi apot pulote Arnam kardom pulote ilitum ke ahirjume si kehangji mati di. Lasi alanglitum ke kopi apotsi akardom lo pulote alam chak kachepaplengple pu pensi alanglitum pini ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan dhuna pen ar-usi alanglitum la mondir along aghonti ensi alanglitum karchopon lapuson asai sitame dengpon nangkoklo. Dengpon nangkok apot pi apot pulo pulote alangli alam chak kachepaplengpledet apot pusi nelitum aphan than pachiniponlo. Lasi mohor pen sitame nelitum aphan paklangponji aphansi nelitum bor-iponpo. Langpon ningnot lahenlo. Lasi lalo langlo ekdom ardom krup, ardom krup an puthot labangso asai kepachunponji aphan pulone, kopi pulone alanglitum karchopon asai abang pini abang ke keprek jek asonsi ilitum thekpon longlo. Lasi laso aphuthak sitame nelitum arjuponpo, arjupon pen nanglitum aphan nangthan pachiniponji aphansi nelitum bor-iponpo. Sing Hanse, lapen pini neli along video journalist mate mohor ne abang nangcherapdun Babusing Kramsa, tangte pini neli karjap lake Diphu arongsopi, Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong, Diphu arongsopi alongsi non pini ya neli Diphu hithi mate official Vishal Market mate Council Gate athengno pule pulo chotlo, laso athengno si non neli arjaplo. Kopi apot pulote nihang nijang Karbi Anglong arat sitame chinipo mate nanglitum sitame theklongbomlo alanglitum pini KSYC mate KSA lapen prekjam hamphang asong atum ilitum Karbi Anglong alongle apharman kachesongpon chuning chuning isi pensi ilitum thekpon longbom vangbomsi puthot pini alanglitum kachesongpon lapuson ajai mek kedengpon alongsi neli non arjaplo. Tangte kopi apot pulote lake ilitum Karbi Anglong arat sitame chinilo. Ilitum kedamtang Kheroni mate Phelangpi along alam pi pen halaso ahut ilitum Karbi ariso chesong hamphang asong atum areng keso pen puthot labangso aputhak ahut kechodut pen aputhak si pini puthot angko la alanglitum chuning chuning isi sitame alanglitum chesongponbomlo, lasi chesongponbom pen sitame alanglitum penang an labangso kachesongpon sitame areng ahut kesopon sitame thekpon longlo. Lasi puthot angko alanglitum labangso kachesong kechunponpe pu pensi alanglitum ningkan isi alam chak papleng pipedet pu alamthe enponsi pini alanglitum puthot alanglitum kachesongpon adoponlo. Lasi laso aputhak nanglitum dak kachesong ariso ejang atum dopik, lasi hamphang asong do-an aphan sitame nelitum inut banghini la kachesong asong japo atum aphan sitame nelitum hini arjupon pen nanglitum aphan than paklari aphansi nelitum angko bor-ipon thupo. Karbi Solangdo arat atum sitame chini kedamtang aningkan Thangthang ingkoi arni jasemet PGR VGR kachesong kangtangrak ahiring tangrak dodet pen aphi Team Karbi Anglong atum kachomatha mane Karbi akhei sentiment labangso kapangsamji pu aphan Arboretum Craft Center labangso asai hem along kadokave aphan chopha pen CEM amenang angho pen masi ningjelo PGR VGR alongle abangke election jutdetlo pulo tangte tharle phitpo pu labangso alam chak chipi. Tebon seta nelitum pini labangso kachesong ke pini Longkre Photrok ahavar along pele-etlo, chesong lotlo. Tebon seta pini arni seta PGR VGR aka-eviction ji aphuthak abangke kengkam isi ta Team Karbi Anglong pen abangke chejor thekdetlo. Labangke pini nelitum kamatha mate alangtum aphan kipu kangtung kejong kangtung abangke lahelo. Team Karbi Anglong atum Karbi akhei sentiment chojordet. Team Karbi Anglong atum Karbi akhei apharlo chojordet. Lapen alangtum Karbi akhei sentiment pensi pini anghoi kachingni pusi nelitum abang puji. Karbi akhei apharlo pensi alangtum anghoi kachingni. Kopi apot pulo tangte alanglitum Team Karbi Anglong kachari labangso anghoi ke lake Karbi akhei atumsi kepek. Tebon sitame Karbi akhei atum peklor sitame pini Karbi aso pen mate bang aso si kethelang pu labangso ajutang abangphu atum patherong. Lake ilitum pen ke alangtum aphan sodak pen pinremlo. Lasi pini asai angdeng mate kachesong asai angdeng setame dengpo nangkok athe abangke lahelo, nelitum kachesong atum laklelang, lapen pini khei kesung jokjelang, lapen labangso khei kesung jokje tik abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen mentuni ta sang thekthe lapen alanglitum aphan labangso a-reply abang atum apor apor atum piponverji. Karbi akhei aphan amek paprangji je Team Karbi Anglong kacharipon labangso a-government abangke lake khei aso aphan kali, indigenous atum aphan kali, lake bang aso aphan, bang akhei aphan pusi ilitum abangke rat aphan pachiniponji. Lalo pini akachesong abangke. Pini an abangke ningkan isi, ningkan isi nangplengtanglo. Isi pen abangke ning oi memelo he, lapen therak memelo. Bang akhei abangke ilitum aphan nangkangnek choi lason dopiklo. Athe chelang nam nang pulo tangte ningkan isi plengdet anta dak aron re pen kedo atum aphan eviction thekthedet amatsi pini arni ta bang kaprek kaprek akhei atum abangke nangkangnek choi lapuson atum dopiklo. Lake therak memelo. Lasi ladak abangke eviction sedet abangke lake jasemet lake party kepathe apot. Party kepathe apot. Athe dak ta kedamtang Pawan Kumar alangli ke MAC dak pensi thurdunlo, lapen alangli haidetlo dak. Lasi party kepathe apot pusi neli pudamji. Karbi akhei jongsi kepathe puson de pini arni ladak eviction det tahai po pulo. Tangte ilitum hadak alangli methang amatsi halabangso PGR alongle along. Alangli methang amatsi aron re pusi pulo. Aron re amethangsi aron re pusi pulo. Lapen alangli methang amatsi hadak, alangli methang amatsi hala eviction nangji pusi a-notice lapen mate a-banner hadak nangtarlo. Alanglitum CM kehai Tuliram Ronghang lapen asi kaprek kaprek latum Autonomous Council ahin pen latum vang pen ladak latum penang armu chevang pen ladak nangsomlo, nangtarlo, lapen itum kadokave atum same adim pale damlo. Lake tar arni pen amatsi hadak Bihari atum la-anlo ketang nak, la-anlo mane Karbi aphan langphlot, mate alangliphan langphlot, mate Karbi aphan langphlot si pu nangkokpo. Athe alangli ta Karbi pu apot pinak apotsi hadak alomso ketar pen minute mate ghonta isi hini angbong pen hadak a-banner anta ingsek thailo. Lake alangli mata therak memelo lapen Karbi aphansi kepatheraklo pusi neli pudamji. Athe non aphoi aphoi itum nangchesong nangbom, aphoi aphoi along along itum penang ahavar along itum lason nangchesong bom angbomlo. Lake itum jasemet lake Karbi aphan isi kepacherek me pen padoji aphan, mate isi birta kepachiniji aphan nelitum la-an soi chesong nanglang pu laso kepiji aphan. Lasi la-an si ta nelitum Jilangso adim along same hadak alam ta neli putu nangkokpo, hadak Jilangso along ta nelitum damlo. Jilangso adim lapen dak PGR alongle along aron re pen kedo atum pusi pulo, hadak ta wildlife sanctuary pu adim si alangtum pulo, amatsi dak ke Karbi atum ta dolongle, majok dolongle pusi pulo. Choklo ante, jongsi lason putangte dak non PGR along alongle dolang, VGR along dolang, lapen non hadak Girls School alongle dolang, hadak ta patta che-ot tan che-ot tan atum dopiklo. Non Kopili along son son ke dak ke lakha si un-e. Bihari atum la-anlo kacherai, Karbi alongle patta dotan dotan ta cherai thip pini arni ta tharleledetlo. Halak edon doni chot nanglang. Tangte alangtum aphan kopi pusi pini arni kanghon ret labang itum man matha memelo. Kopi pusi la-an alangtum inghon retlo. Di, nelitum dak emethang alongri, nelitum ke dak jopadap joparni, nelitum Kopili along ke kedam kahelat anta nelitum si kesiksak lapen mate nelitum masi kesung atum saidelo. Nelitum ke ereng keso atum dak ke. Tangte ilitum laso alongle non tang ladak ke ilitum pekdet poma. Di, pani si hadak pen council atum, akehai Elwin Teron alangli, advisor alangli si ningjelo, dak abangke lake eviction ji provision ave pusi. Eviction ji provision ave pusi alangtum ningjelo. Di, lasi nelitum dak pu kangtung ke lake ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pusi ada pusi jasemet per ke Karbi Anglong Autonomous Council te longle helo. Longle ajakong lo. Lasi dak pulo komatsi dolongji ma dolongle ma lake council atum si chinilo. Pulo tangte dak alang aron re pulo ke. Non wildlife sanctuary along ta non Karbi atum, Jilangso along kedo atum Karbi atum penang hadak ahem arit free pi-et lo. Chepangcho atum dolo, kove bekon re chorpi laplo. Tangte dak pini arni dak kove arong, dak nok arong chorpet hailo ma. Alangli hailo ma laso apot. Labang itum charju nangkokpo. Di, alangli hailo ma, pi pulo alangli klemkledet ke. Aron re pute angton ta tharle lap nangpo. Aron re pute tharle lap nangpo. Lake alangli longle boli, dak ke Karbi Anglong le ke nelitum ke echet ta dak ke pidekthe. Lapen laso eviction si tik, dak pen tharlele tik, aron re pen kedo, hong pen kevang, Bihar pen kevang, West Bengal pen kevang atum an aphan dak pen tharlele tik, lapen toite tik abang ke nelitum kachesong abang ke lake ingtontelo lake. Chorolo. To, oi, to, to, to. victim endetlo he. Alangliphan inut intellectual pu laso, halaso aman pen, aman aphan abangke isi risim asonsi endetlo. Risim ke-en abang lalo kachepachongji aphan. Hala keklem thekthe keklem un-e laso kachepachongji aphansi risim endetlo. Eviction kedamtang ningkan 1996 aningkan dak ke eviction keklemtanglo. Lapen dak police station kapangni ahut tame dak PGR VGR alongle pu abangke kapinpur tangta dolo. La-an aphisi pini eviction klem un-e pu abangke alo vantha pu rat aphan hangthurong abangke pini ke Karbi Anglong Autonomous Council abangke kenglep alam pen chethanlo pulo tangte nelitum abangke eviction abangke klem un-elo pu halaso abangsi chethandaklo. Lake Karbi Anglong arat abangke chinidak nangpo. Daksi laso ateng pulo tangte. Athema alo vannon, alo vanlo pulo tangte nelitum abang eviction klempo pulo mati. Pulo tangte alo ta patu-etlo alanglitum. Lake jo longlok ke mo thanthelo ke mati. Alo patu-etlo. Lapen non abangke anu kaprek ke van thelo, athe patu-etlo. Lasi alo vanvedet amatsi nelitum keklem longledetlo jo pu abangsi ningkan arjon arjon ta la ethe vetlo ningjepo. Pulo tangte amutpi lapen kengvet pen chethanlo pulo tangte eviction abangke non kacharibom asorkar atum abangke klem un-elo. Lapen klem kelo pu surrender-etlo. Seta ethe alam, bisar alam. Komatne komatne labangso alongle, halabangso a-map, labangso ahoi adui alo abang mane patujoilo. Patujoi pusitame non ladak kedo akeche kebe atum longle patta ave. Lapen Guwahati High Court along case kipidam ahut tame alangli methang atum amatsi haladak chikubirlo. Nelitum ke kedamtang aningkan tame toji bahira revenue kipitang atumlo pusi pu. Toji bahira revenue pulo tangte lake penalty. Penalty pulo tangte adai gitu. Sorkari alongle along, sorkar alongle along, alanglitum aron re pen sai tikidet, kopine inghoidet apotsi adai gitulo kente. Pulo tangte ahemphu kalidetlo alanglitum ke. Ahemphu ke Karbi Anglong Autonomous Council lo. Ante Karbi Anglong Autonomous Council si ahemphu pulo tangte kopi apotsi klem un-edetlo ante. Hala akeche kebe atum abang patta ot krai pu asonte hala le ethe alam. Apatta ta ave. Council aphan penalty ta tu-etlo, adai tu-etlo. La-an aphi anta eviction choklem thekthelang pulo tangte sun thaino neli pu ke. Lapen un-e ke rai krimri, choningrilo, lake neli choningri. Akeng ardom kup tame choningrilo. Un-e ke rai krim nangne. Athema nangli edo, nangli hem edonver alongle kalidet. Kopine Tuliram Ronghang hem edonver alongle pu asonte hala abang ingbo jok seta lamthe o-e tahai mene. Non ke kalidet jo. Chiri suri kre-isi, bang suri kep sose amonit si Karbi Anglong alongle raidetlo lapen anparta me. Dak ilitum rat chari anghoi along ta nangpahidukdun-etlo. Apotsi nangli un-e pulo tangte ha bang aphan akesung arsi ponphui, pephu ponphui abangke klemri pu abangsi neli ahin pen abangke choningrilo. Un-e pulote, neli ta un-e pulote neli ta arpu raire. Keklem thek atum, keklem un atum, keklem hai atum peklem nang. Oh, nangli methang jongsi kachipeplangji, kachipaphiji aphan pulo tangte nangli business klemnoi pu abang neli ke. Nangli business klem ra nangli hem chepangtuinon. Gari ansose akethe chenamnon. Seta council anghoi pu abangke lake rat aphan nangli keraikomji aphan anghoi pinak apot un-e pen thekthelo pu tangte nangli rai krim ke. Pini CEM tahai, pini EM tahai, sitame EM CEM an malo kapathe pune rat aso, rat si kachopathe inut aso. Apotsi pini itum kardom ne kenang ave sitame ardom ronglo, pi apot ma pulo tangte ningkan isi plenglet, chobailet, non nangklemthu abangke Karbi arong si hem patongdamthu, Karbi abiri bithung si panghothu, Karbi ahem si tharlethu. Lasi lasonthot si departmental line mukha jongsi pajokji pulo tangte Bokolia along ason di irrigation alongle Bihari lapen Muslim atum cheraidet hadak alongle pajoknoi. Pini dak Diphu angkangpi along ta, pini Phelangpi along ta, haladak soil conservation alongle do hadak ta bang Bihari cheraidet UP pen kevang hadak pajoknoi. Pini girls school along cheraidet pajoknoi. Pini VGR along haladak department haladak chainong chelong kachopan adim hadak ta pajoknoi. pini PGR along ta pajoknoi. Tame hadak pajokte si pini kaklem thu abangke pini Karbi ahem si pini paru thu. Apotsi pini ilitum ardom thu ronglo, kardom thu abangke eviction klemnoi ning aklong pensi kardomlo. Kachesorsa ta le kachiningrilo. Lapen anparta jongsi arju thekthe pulote labangke ilitum kachesong-i amede abangsi lake the thu rongpo. Lasi i kachesong amede kethelo pulotangte methang angbongsi komatsi kechok kechokche ma hala kechepangthek nangkokpo, hala kechejong nangkokpo. Pini ne Karbi pu kechipubom, ne ta Ronghang, ne ta Tisso, ne ta komane pu chipubom sitame pini Karbi atum akar-i kemang abang pini paplengple, amethang anghoi abang chepathe rong, amethang aning kehang atengsi klem rong. Pini ansi Meghalaya along dak Jaintia Hills along election kilik do. Kilik do pini Jirikindeng an abang eviction aphan abang hadak election campaign nanglutdetlo. Tame pini council pen pini arni anta alamthe ethe chingpurdunde, pinpurdunde. Ano kangthong chekrongdet, amek kave chekrongdet. Lasi ilitum kipu, Team Karbi Anglong atum ke amek kave lapen ano kangthong atum lasi pini nelitum pu nangkok. Lapen anparta non public interaction program along dak ke-ongdung along abangke development asai angdeng kachethan kali, pini eviction keklem alam, komat aphan kasorsa, komat kachiputot abangsi halasi theklonglo. Halake pini council asai khitum salary chepilongle, laso tangka nolo kevar ke pini public interaction program hadak kevar thu. Lasi amutpi abangke pini Team Karbi Anglong kachari atum ke pini amethang aphan kachepathe lapen amethang chechini jot pini Karbi akar-i abang chinine pusi alangtum Karbi puke hok ta hok-edetlo. Ta pini kapadusi alangliphan chiningrilo. Kapadusi chiningrilo, kapadusi alangliphan ardomlo, lapen anparta jongsi kroikrelang pulote Karbi Anglong atok ano kedo Karbi atum ke pangthek nangpo. Rong rup kedam komat arong, komat arup rongsi komat amekar, komat adon mekar aphansi kachingki hala an pangthek thunai pu anangdeng si non itum along dothulo. Athe Karbi atum ke aphong aphonglo, Karbi atum ke kasarlang padu, lapen Karbi alongle phelang alam kelong abangke ekhei ne chethe pulote pilo longle helo apot, la longle along abangke Karbi party song dhorom chipu nangne pusi Karbi si chepangtheklo, Karbi si chepathelo, laso atengsi itum pu dampon pompo. Tangte isi alam ako nangjuipon nangtum do, ilitum Karbi Anglong ariso ejang jasemet di, la ilitum nihang nijang Karbi Anglong ariso ejang atum asapso labangso kachesong aputhak setame kamanghu pon do athema, kedamtang la public interaction program along BJP asong pen laso kedeng pon along itum dak council along bidisar mate advisor Elwin Teron akehai pen rat aphan, rat ahom kai mate rat along aphan pachini la je, la PGR VGR along ke mane eviction ji pu council pen la ta aso provision ave. Penang an aka Karbi arat atum abang kemanghu pon do. Laso alamthe aputhak nangli ahin pen than pachini ma? Elwin Teron akehai abang thekser lapen alangli arleng asar pu man pipik nelitum. Lasi man pipik apotsi mo nelitum ahin pen kopine akijuno ningjeser, kopine kiputhot kapinrem dokok pune hala abangke nelitum pinrem to ta mo isi apor angle-rok pinrem nangkok tahai. Ba pinrem nangkokji lasi halaso apor abangke mo ning che-oi meme dokokji. Lasi anpar abangke Karbi Anglong arat kachinine abangke jong hele PGR punoi, jong hele VGR punoi, kechengsi kachinine abangke lake Karbi alongle, lake Karbi Anglong Autonomous Council alongle. Hala abanglo kechengsi chinine abangke lapen eviction keklem nai provision ave pu, eviction keklem provision kedo Karbi methang abong chot ma, methang aphan chot ma. Pini Diphu along ta pini la non laso government la non puthot nangcharidet pen ke longni longthom Karbi ahem paruvetlo. Lasi hala eviction klem un-e lapen eviction klemkle puke keklemji provision ave pu hala ke kapalulok lapen konatsi kaningje ma ke public interaction program si kaningje. Lapen Elwin Teron akehai ta ning chini a provision do, eviction klem un lapen klem me pu a provision do, lake Karbi Anglong thekeri anuttin arleng kesar atum anta nelitum ke-ove kimilo. Arleng kesar anuttin arleng kesar aphan arjudam ta eviction keklem a provision do puke badu abang puta chini. Laso abang ta Elwin Teron abang ke pini Tuliram Ronghang akehai atum atoini pen BJP chepahai veri lapen party kachepathe ajoine pini amen pud a party men ili pudetlo. Puvoiphit tame pini alanglitum party kachepathe a Karbi bomlang, halaso ajoine si pini kali kalang rat aphan kapamanghu. Pini Karbi alongle, itum alongle kangbolo pu hala kachepathe pen anparta party aphansi pini chepathe rong Karbi asonsi mandetlo, halalo jasemet ke. Anso takali lang la approve do pulote nangpaklang ot pini pen angbongsi eviction det pu pusi pusi tame, last labangso alamthe aputhak. 1963 aningkan Dhoniram Rongpi akehai CEM kikibom ahut ingnar pen hem kapaton, eviction keklem halaso documents pine pakpai paklang hai ma? Halaso arni a-eviction notice kipi inut bang paklang hai bang do ma? Halaso ingnar pensi apatong, Bihari hem pen an phlungjap, komane inut bang a-council kachari pini arni angho chingpu hai ma? Chingpu hai paklang hai he. Pini proof vanoi pu netum aphan hang rong, alangtum si keklem nangpo atum si karjaplo ke hadak. Apotsi jongsi klem ke-un-elo pu ne council dote non te. Jongsi klem un-e, lapen klem thekthe, rat aphan si a-proof vanoi pu nang hang rong pu ne council anghoi nini de do inte. Council anghoi pi pulo rai krim nangpo ke ante. Halaso apotsi jasemet pet ke amethang atum keman me kedan de lapen amethang tangka ma anghoi kachepathe rong apot bangsi non abangke rat among si lam parting tamaretpo. Lasi laso kachesong amen de ke thepikji hamhe, thepikji, komane tong apran nang dam nangpo ne, ivi phik tong bu nangpo ne, kosong dengan nang dam nang same, laso akachesong, longle akachesong a-movement ke lake hamhe, lapen lake amen de thepikji, lalo. To tangte kejutsi lo, pini jongsi, pini pen anpar jongsi nanglitum labangso kachesong along ardi nang-en ponpelang pulote nanglitum ahin pen ko-an kachesong labangso? Lake Karbi non laso along abangke eviction pachuni pachun cheta Karbi arideng along si do. Pini Karbi atum 10,000 a-Bihari aphansi kepathe ma kenangji mate lakh 5 a-Karbi lo kenangji puke Karbi Anglong Autonomous Council kachiri CEM akehai aphan pachini nangkokpo. Pini Karbi Anglong atok ano kedo song hamphang chiu-et pin pen Karbi pu atum an ke chepangthek, pet pen chepangthek et nangkokpo. Apotsi pini Karbi atum an don inut non ke pini ke la rat ameipi le kepha kalilang. Mo rat ameipi komantusi kepha ma, la rat ameipi kepha ahut ke edon inut Karbi pu mane nangli jara party BJP along le klemnoi, Congress along le klemnoi, APHLC along le klemnoi, Karbi pu avi kedo an abang pu an atum ke laso kachesong ke ahir do pa halaso abang chetu bono tina ka Karbi ta. Halalo pulo tangte pini council ta linglangpo, council along ke kachari atum ta linglangpo, lapen lakh 5 a-Karbi aphansi kepatheji ma, Ronghang akur, keso kur pu chipubom, Karbi pu chipubom tame, lakh 5 a-Karbi aphan nangpatheji ma, mate 10,000 a-Bihari aphan nangpatheji ma, hala ke mo apor si chinipo. Lalo jasemet ke.